Is mise áine, therapy yoga, ide agus an téhhaí yoga roots an gáileh. Is mín lam si bh chur an ólas faoin rinstin na principal a bhhain le tharathairt dut féin. D'réir mar atá fólamtha agamsa le himimecht na mblianta. Principal a chuidín le sása bhhaint as íomhnas an tír. Is clás yoga é ceallair na Gréine a chuidín le foiineamh a úscut agus a cheola fud na colana, anas go gurtar beocht agus brí sa duine. Úsáid an gníomh seo chun fáilte chu raibh brac an lei, ach ar nói is féidir leat é a dhéanana éanam. Is amí bantáistí atá leis an cleachta seo ar nós. Téitar an cholann ó bhain go bór, dentar na halt agus na géige súpláite, músclitar choras an bhia, dúisitar agus glantar an insin, neartatar an cholann agus bantar seara astí, agus brachtar fuinneamh ar fud na colana. Mar sin, amsí spás beag jazz dut féin. Iompaí déidan leis an ngrian agus tóir na bosa le chéile os cóir de chrí. Taring anál í ní chéile go ganglíonn tú le brí na batha ó ngrian, agus ná defri go míon buchas tucha agat fáilte curtha agat raibh an lá nua. Taring anál isteach. Scúb na lábha timpeall agus sús os ceondach ligan. Ordaigh de clíomhrach agus téin de gúlaí agus na lábha siirg go míon searach a bhaint as de bhollag agus de clíomhrach chun tosaí. Scuil anál amach. Lig amach chun tosaí thu féin agus an nús, ach de ghriam a coineáil díreach agat agus lig don na lábha hacht an nús ar an talamh. Taring anál isteach. Jen coscéim mhór siar leis an gos jaas go daghaíonn an glún yeis leis an talamh agus ag éirí níos dúit ar bhór na méir. Scuil anál amach. Tóir an chos cléis siar agus taran níos I goma adam muchas fásana. Ag an éon am amháin, ordaigh na caróga agus íslig de chluigeann idir na lábha anas go bhfuil de ghriam agus de chuid cos mar a bheith ráchleas de tríontán antú. Na sála leis an uirlóir, na lábha agus na chosa riginn díreach. Taring anál isteach agus scuil anál amach. Díreach ar na cromang agus lig an nús thu féin go daghaíonn de smig, an clíomhrach agus na glúine leis an talamh. Taring anál isteach. Íslig na caróga. Taring na sála le chéile agus ordaigh an cloigeann agus an clíomhrach. Scuil anál amach. Prabar así goma adam muchas fásana. Taring anál isteach. Ordaigh an cos yeis beagán agus scúb amachí go míon bon na cose idir an dá lábh. An ghlúin chlé ar an talamh. Ordaigh ar baran na méir, iompaigh amach an dá lábh. Scuil anál amach. Díreach ar cos chlé agus prab chun tosaí I go míon tú cromtha amach agus nús an bailcha lig. Taring anál isteach. Ordaigh an cloigeann go ddíríonn an dream. Scúb a níos na lábha agus an clíomhrach agus téin siar na lábha agus na gúlaí. Scuil anál amach. Bosa le chéile os cóir de chrí amach. Mar a bhéfáid guí. Jen staidir beag agus tóir faoi deara de cholann agus donál de réir mar ó bholíonn donál inis. Is féidir leannach de rá nó de lábha ligan síos agus cúpla anál a tharnta isteach is amach. Le teas agus cuacht na Gréine thu isteach sa le neainn tú I mána chud eile den lá. Siod an chhlaachta na thomláin ríist.